Selaku para hadirin, la panèka tanggung jawab kita bersama selaku bapak-bapak pemimpin dalam rumah tangga. Sampon la serrèng èpèrengngaghi sareng kaulâ bân para ajunan, mon bâdâ sè ngaghungè pottra la manjheng kaangghuy èpabinè'è, kaangghuy èpalakè'è, maka jhâ' ghi' bu-obu bâkto. Tinggal, ma', mon karo rat-sorat panèka modiyân, ta' ènggi? Mangkèn panèka undang-undang la aobâ jhâu dâri dhimèn. Mangkèn rèng binè' sè ollèya sorat kabin la kodhu omor 19 taon. Berarti mon ghi' omor 16 taon èpakabin, mangkèn ta' ollè sorat kabin, para rabu, para hadirin. Nèka jhâ' ghâbây acuan bi' kaulâ bân para ajunan. Mon la manjheng la pakabin. Sorat noro', noro' bunte'. Tèmbhâng ngandung kaadâ', ma'. Ènggi. Mangkèn panèka kessèt bânnèyan bân dhimèn. Jhâ' rèng samajâ'ân ghâmpang. Mon lambâ' usaha nyampat ghentèng sè ètemmo jhâ' bâdâ samajâ'ân. Mangkèn lèbât WA, lèbât Messenger, ghâmpang. Dhâddhi, mon ta' waspada, rèng seppo panèka para rabu, para tarètan. Tinggal makè ta' andi' titel pottra kaulâ bân para ajunan. Makè ta' andi' titel S1, S2, tinggal ètèmbhâng alalojâni. Dhâddhi, dâri panèka para rabu, para hadirin, sompeng-sompeng parnyo'onan dâ' Ghustè Allah, sè anyar musyrifin sareng rajina, jhughâ pottra-pottrè kaulâ bân para ajunan sè la ampon membina rumah tangga, otabâ kaulâ bân para ajunan sakalè. Sami-sami pabânnya' adu'a dâ' Ghustè Allah, bân paserrèng muhasabah, paserrèng kèr-mèkkèr, paserrèng angen-angen. Napa sè la èkalako kaulâ bân para ajunan panèka ampon sasoway kalabân hokomèpon Ghustè Allah. Dhâddhi, mon pas malolo adu'aaghi sè anyar tanpa abâ' panèka mabâdâ kontrol dâ' ka abâ' dhibi', kadhâng lopot para rabu, para tarètan. Jhâ' rèng duwâ' èpasèttong, panèka jhâ' la malarat. Dhâddhi duwâ' karakter dâri rèng binè' bân rèng lakè' sè bânnè sèttong katoronan. Hatta sèttong katoronan sakalè malarat sè samèya para rabu, para tarètan. Dhâddhi dâri ka'dinto carana abirji' dâ' remma sè ta' salènga angko dalam rumah tangga, dâ' remma sè salènga la makala, artèna mon sèttongnga peggel, sèttongnga narèma, bânnè mon sèttongnga peggel èlajânè peggel. Manabi èlajânè peggel, sèttongnga peggel, wah, sè lakè' peggel, sè binè' peggel kèya, bisa dhâddhi berantakan, bisa dhâddhi perpecahan dalam rumah tangga. Ka'dinto sè parlo èsarè jhâlân kaluwarèpon, nyarè solusièpon. Mon pas terro nyarè rèng binè' sè tadâ' cellana, rèng lakè' sè tadâ' cellana, malarat, ma'. Tadâ' cèlo' sè nemmo ta' ènggi. Ènggi jhâ' rèng pagghun sè èrebbhu' ka'dinto masalah bhendher. Sè arebbhu'a sala panèka malarat, ma'. Dhân pas rèng lakè', "Iyâ, engko' sala, Lè'." Malarat. Napa polè rèng binè'? Pas ngakowa sala ka sè lakè', ètempona bân sala. Sala kadhâng ngako bhendher, napa polè di luar panèka, para rabu, para hadirin. Di atas nama Shahibil Hajah, tarètan Pudali sakaluwarga, arassa wajib asokkor dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon anakdir è sa'at mangkèn mabâdâ salameddhân mantan kalabân ngatorè para ajunan tan-tarètan, para anggota sarwa, langkong-langkong jhughâ sareng Ghustè Allah. Shahibil Hajah èpabisa marabu para ghuru, para alim, para ulama dâri kalèngghiyân bâng-sèbâng kaangghuy ikut mendoakan, ikut ambil bagian, jhughâ sekaligus aparèng motivasi, aparèng nasihat dâ' ka kita bersama. Pola-pola kalabân ka'dinto maka rumah tangga sè èbina bi' musrifin ka'dinto dhâddhi kabahagiaan dhunnya bân akhèrat. Amin, Allahumma amin. Jhughân èniyatèn sareng tarètan Fudhali. Sè nomer duwâ', bâdâna acara è sa'at mangkèn niyat jhughân nyalamettèn dhu'-ghândhu' dhâri pottrana sè samangkèn bâdâ neng parantauan, èngghi ka'dinto asmana Atun, sè omor kandhunganèpon samangkèn omor 4 bulân. Dhâddhi panèka sohibil hajah la niyat aterna', ma' ta' èngghi. Oke, sè embughâ panèka la 4 bulân, sè alè'en panèka ghi' abâ-bâdâ alas. Dhâddhi mon pahareng-bhâreng ghu'-lagghu', dhing sakalè lahir berkembar kabbhi, insyaallah ta' patè abit sè bânnya' ra'yat Karanganyar. Malar mandhâr mardhiyâ sadhâjâ, amin, Allahumma amin. Tinggal jhâ' kacengkat, ma'. La ocol kabbhi mangkèn panèka, la para' kiyamat ampon. La pabânnya' ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Karna dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, dhing la jhân bânnya' ommatta Muhammad rèya, maka arèya aropa'aghi sèttong kabahagiaan ghu'-lagghu' neng è alam akhèrat, bilâ di antarana ommatta nabi-nabi sè laèn panèka èyongkolèn, artèna lebbi bânnya' ommatta Ghustè Kanjeng Nabi sè bâdâ. Bân punya harapan besar, karna dhân kaulâ bân para ajunan panèka bi' Ghustè Allah bhâkal èpadhâddhiyâ ommat sè lu-ghâllu maso' dâ' ka sowarghâèpon Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Tinggal jhâ' ko'-tako', corona la para' matè ampon, la para' molèya ka bengkona. Insyaallah kabingkèng, kabingkèng akan normal kembali. Dhâddhi, sè bâgiânna atanè bân malem è compo', lakonè tanèna panèka. Èngghi? Èngghi, ma'. Nèser. Para' kiyamat mon pas jhân sakonè' ommat Muhammad, pas jhân kamma para tarètan. Dhâddhi sè nomer duwâ' kaparlowanna, tarètan sohibil hajah, sami nyo'ona du'a barokah dhâri para ajunan janin sè bâdâ è dâlem kandhungan. Dhâri Hanatun, ka'dinto bi' Ghustè Allah èpasamporna, baik zahir batinèpon. Jhughân malar mandhâr, ghu'-lagghu' bilâ ampon dâpa' dâ' omor kalahiranèpon sareng Ghustè Allah èparèngana pangghâmpang samporna jhughân, salamet bâji', salamet rèng seppona. Amin, Allahumma amin. Jhughân nyombhung du'a dhân kaulâ, sehingga di antara bâdâ keluarga dhâri para tan-tarètan sè ghi' bâdâ è parantauan, saè bâdâ è Samarinda, bâdâ è Sorbhâjâ, bâdâ è Saudi, bâdâ è Malaysia, è ka'dimma-ka'dimma parantauan sè bâdâ dhâri pottra-pottrè kaulâ bân para ajunan, moghâ-moghâ sadhâjâ tettep ta' loppa dâ' ka parèntana Ghustè Allah bân parènta jhâuna Ghustè Allah dhâri hal-hal sè èpakon jhâuwin, sehingga kalabân sabâb ka'dinto sadhâjâ, insyaallah bhâkal nojjhu dâ' ka kajembhârna abâ'na dâlem usahana, mora barokah rezekina kalabân ngaollè rezeki sè halalan thayyiban. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dhâddhi para rabu, para hadirin, sakonè' ka'dinto kèyaè ghi' ta' rabu. Dhâddhi sanajjhân lepas dhâri tema, dhân kaulâ abâkkèlè sohibil hajah panèka sambi tos-ngantos kèyaè, karana ghi' bhuru ampon adhâbu bâdâ SDN Pasar Palèrènan ampon para tarètan. Dhâddhi keluarga kaulâ bân para ajunan sè bâdâ neng parantauan, jhâ' kaloppaè pasegghut pessen kaangghuy teptep ta' atingghâllaghi parèntana Ghustè Allah, bi-lebbi kawâjibhân solat sè lèma' bâkto. Pasegghut dhâbuwâghi, pasegghut pessennaghi para rabu, para hadirin. Karana teptep dhâddhi kawâjibhân dhâri rèng seppo kaangghuy ngontrol pottra sanajjân pottrana ampon tibasa. Kadhâng mon èparènta rèng laèn, ta' endâ', ma', ana' ka'dinto. Tapè mon èpakon rèng seppona, kadhâng ngèdingngaghi. Mèla dhâri ka'dinto pasegghut. Bâdâ ana' nelpon, dhâbuin, "Mon parlo ko'-tako', Ma'. Engko' congango ta' èkèrèma. Mon bâ'na tèmbhâng ta' ibâdâ, bâ'na ta' abhâjâng, marlowaghi lako, dinjhâ' kèrèm engko'." Ango' èko'-tako'a saka'dinto para rabu, para tarètan. Otabâ pojhiyaghi. Mon ta' abhâjâng èpojhiyaghina, mandhâr pas potonga. Èngghi jhâ' paampos ghellem atèna, Ma', coma ko'-nako', ta' èngghi? Soalla mon kadhung pas sampè' dâpa' ka akhèrat sè budiyân, Ma'. Pas pottrana panjhennengngan èbing-salabingngaghi neng è naraka. Panjhennengngan bhâjhrè palèng maso' sowarghâ. Ta' kapèkkèran jhâ' na' poto. Dhâ' ka'dinto sè parlo bi' dân kaulâ bân para ajunan èraksa dhâri pottra-pottrè kaulâ bân para rabu sadhâjâ para hadirin.